afternoon, dear brothers and sisters. Please stand for the Novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom we have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle, Saint Jude Thaddeus, before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle, Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed, let the lonely know the comfort of your love,
assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Ipamibi po niya to an oratio imperata. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai minasabotan asin naotob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pang-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo Sa kami. ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa liwat marahay na banggi po sa Indo mga tugang. Ngunyan, Huwebes, sa ika-23 na simana, kan ordinaryong panahon. Isabay niya ito ang mga minasunod na mass intentions. Thanksgiving by Hesmundo family. Special intention for continuous healing of May Joan Hesmundo and Milagros Hesmundo by Hesmundo family. To pass the psychometrician licensure exam by Erica May B. Camba. To pass the upcoming nursing board exam by Sean Vincent, for safe travel and good health of MPB by Lilia, for LET exam 2025 by Jose Santa Isabel Pranada. The special intentions are also offered by the following: SLTCFI and Franz Anthony M. Grahida. For the eternal repose of the following souls: Quirino and Orlando, offered by Sandra Tan. For the souls of Cecilia Amelito, Dominador Sr., and Teodorica, offered by Cabria and Ostero family. For the souls of Jesus Resurrection, Elizabeth, Roy Raymond, offered by Torre family. For the soul of Albert, offered by the Yandante family. For the soul of Marco, offered by Anonymous. And for the souls of Rhea and Richard, offered by Jean A. Rodriguez. Matindog na po kita.
para sa pagpuon. Kanama, asin kanaki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, asin katunino nga ni Yesu Cristo, kagurang nantahan, pagkamot kan Dios, sinapagin sumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, antaan sa makasalan, tangani magkanigo kita ang silibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, sin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, sin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya kinangadi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos, Angeles, sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kagurandan tang Diyos, mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa to makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kita, Diyos na sa moyang Ama, pinahayag mo sa imong pagka-Diyos sa paagikan paghulit, din sa imong apostol ni San Judas Tadeo. Itugot mo na sa iyang mga pamibi, danayan, pagpatalubo sa imong simbahan, asin dakulpaan magtubod sa imo. Ninagad mi sa ngaran ni Kristo kugarang naniyamo sa imong aki, nabubuhay asin nagahadi. Kay bumuasin kan Espiritu Santo, Diyos, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateon niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa. Kamo mga pinili nin Diyos, sa iyang mga banal, namumutan niya kamo, kaya dapat na kamo maging mahihirakon, mabuot, mapakumbaba, mahuyo, asin matinios. Magpatinios-tiusan kamo, magpatawad kung igwanin maraot na buot, pinatawad kamo nin kagurangnan, magpatawad man kamo. Urog sa gabos, magkaminuotan kamo, kulitaan pagkamuot, iyo ang minabugkos kan gabos na bagay sa tunay na pagkasararo. An katuninongan ni Kristo, maghade sa saindong mga puso, hulita kamo inapod na magkasararo, siring sa mga kabtang, ninsaro sa nang hawak. Danay na magpasalamat kamo, ang tataramo ni Kristo, magsupay sa saindo. Magpatinikdoan, asin magpahinulitan kamo, sa bilog na kadunungan. Tudok sa puso na mag-awit kamo sa Diyos,
Gamiton ang mga salmo, ang mga himno, asin mga awit na espiritual, dai magtaram o magibonin anuman na bagay, kun bakong sangaran ni Jesus na kagurangnan. Magpasalamat kamo sa Diyos Ama, huli sa iya. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa iyang banal na simbahan. Umawon siya sa kaitaasan nin kalangitan. Umawon siya huli kan mga gibon niyang ngangalasan. Umawon ang daing kapantay niyang kadakulaan. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa tanog nin trumpeta. Umawon siya sa tugtog kandira asin arpa. Umawon siya sa tamborin asin sa pagsayaw. Umawon siya sa tanog nin gitara asin plata. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa tanog nin mga gimbal. Umawon siya sa tugtog nin kaugmahan. Gabos na linalang na may buhay, magtaonin kaumawan sa kagurangnan. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, sa saindo na nagiinanyog sa ko, iniyan sinasabi ko. Kamutan nindo ang saindong mga kaiwal, tabangan nindo ang mga nauungi sa indo, bindisyonan ang mga nagmamaldisyon sa indo, ipamiibi ang mga nagpapakaraot sa indo, ang minasampal kan sa indong pisngi, ipasampal pan ibong, sa minakwa kan sa imong kapa, itaw mo pa ang alikboy. Tawan mo ang gabos na minahagad sa imo, kun kuahon an sa imong rugaring, dai mo ipagbawion. Kaya sabiyon nindo, sa iba ang buot nindo, nagibuhon nindo sa indo. Gibuhon nindo na sana, kaya gibuhon nindo, sa ibaan bot nindo nagibuhon nindo sa indo. Kung kamo namumot sana sa namumot sa indo, anong halaga kayan sa indo? Ang mga parakasala namumot man sa mga namumot sa inda. Kung kamo nagtatabang sa mga nagtatabang sa indo, ano pang balos ang lalaomon nindo? Ginigibo man iyan kan mga parakasala. Kung kamo nagpapautang sa mga linalaoman, sa nanindong makakabayad, anong pakinabang kaiyan sa indo? Ang mga parakasala, nagpapautang man sa kapwa parakasala, alagad naglalaom na bayadan. Kamutin nindoan sa indong kaiwal, maggibo ning karahayan, magpamibi na daing pigahalat na bados, magkakaigwa man kamo kandakulang bados, asin aapodon kamo mga aki ninurog kahalangkaw na namarahayon sa mga maraot asin mga tampadasan. Magmaherakon kamo, huli ta maherakonan sa indong ama. Day maghukom asin day man kamo paghukuman, day maghatol asin day man kamo pagparahatolan. Magpatawad asin kamo man patatawadon, magtao asin kamo tatawan, marahay na sokol, dinasok, inugyog, pinasupay, anhalis, an iuola sa bulsa kan sa indong gubing. An sokol na isinokol nindo, iyo man an isusukol sa indo. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo. Good evening po sa indo.
kasudma na ebanghelyo, bagang manunungod sa mga mauugma, at mga blessed sa kaadayan kang Dios, na sa tong pigsabi na kung may konstitusyon ang lambang nasyon, ang konstitusyon kang kaadayan ng Diyos, iyo itong mga maugma, so blessed, no? Mga mapalad. Singod yan, itong mga nabanggit duman na mga katangian, tinatawan in explanation o pina-detalye. Ninulita ang objective o katuyuhan ka itong mga mapapalad o mga blessed, iyo na kita makarani sa Diyos, ulita ang tao sa kadakol ng mga hinahanap, minamaawot, minsan na nakabalik sa Diyos, o kaya itong sa iyang kadakol ng mga maskara, bagong tunay na pinapailing sa kapwa, nangyayari na bako ng simple. Kaya, ninulit ang Diyos simple, sabi baga sa pagtubod, 1, saro sana, alagad tulong persona, ang tao nagkakaigawang dagulo ng mga pandok, mga muka. Iba ang ipapailing sa imo, iba man sutunay. Kaya there are many masks, kulo na maskara, as in, hindi nagkakaigwa ki complexity ang katong pagkatao. Di kita nakakatios, nasaro sana ang gamiton wherever we go, o ano man itong sabiyon. Kaya, ito sabi na maging pobre ka sa diri mo, maging dukha, ito masunangbot sabiyon, not only in terms of possession, o mga ari-arian na yaon sa tuya, kundi ito man na pagkatao ta, ito mismong puso, o ang kalooban. Tanganing, sa saro sa ng kagustuhan, saro sa ng pigmamaot, di masyado yan na maulang an para sa Diyos. So, aramtaman na sabi ang kagurangnan, seek ye first the kingdom and everything will follow. Kaya lang, pag-abot sa tuya, seek ye first fame, possession, kaunrahan, siniba pa, before God. So, nabaliktad ta na agad, no? Ito naman na kabinian o kapurihan, kalinisan ng puso. It's also very important, inulita, sabi tabaga, ang goal kan lambang Kristano, makaabot sa kaadayan ng Diyos. Kung mag-abot na kita duman, nagadana kita, as in, sagod duman, dara-dara tapaso, unfailed promises, o kaya itong mga kamauot ng tanaday na utob, paano kaya? Dahil naman baga mangyayari duman, tatapos susuboy tadili sa daga. So, baka iyak-iyak kita duman, taday tama na utob so kagusto tadili sa daga. That is why, sabi ni Jesus, dahil na para hanap kang imposible, dahil na pangarap ng masyadong malalaki. Kung minsan, sa kalakihan ng pangarap mo, dahil man aram kung sisay ka. Kaya po, hindi karo ang but sabiyo na itong pagtauta, sabi ni Jesus, dahil nang God maghalak nin, balos. Tang nagbabalos, business, mabakal, may itataw sa iyong binakal. Marami baga sa tuya, maimbitar, may pesta, para ngaya pag pesta naman sa inda, maimbitaran man kita. So, pero may balos, pero ang tunay pala na pagtao, so dahil mo naisipon na babalusan ka, tatinao mo na nga ni. Dahil kita nagkakali dyan sa mentality iyan. That if we do something, itong ginibuan mo, magibo man sa imo. Kunda may inis ka, no? O yan ngaya, ginibuan tang tinabangan tang, o nang iday nakita pigintindi.
Dito na po ito ko para isipon. Tas so ginibo mo, si Lord na ang bahala duman. Siya na so naglista kang ginibo mo. Bako na po ining mga kapwa mo tao. Because if we always have in your mind na babalusan ka, gigibon ka man ang ginibo mo, para wala ka naman ang ginibo. Kasi binalik ka lang naman sa ginibuan sa imo. So, as much as possible, one way sana, dahil na po, tawagan na ito na magbalik pa sa imo ito. So, minsan ako nasusupog na itong mga seminarista, kahit daw pa ako seminaryo, nahiling na makilimos, matao. Ako lugod na ikaw ang stipend, si Dadae, seminarista, handang magbigay. Ako naman, nakuluro na akong experiensya na niloloko ako kung ano-ano, sabihin sa imo kung baratawan mo sana. So ito ang experience ito, pero papatagas kang puso ko, no? Dahil man ang yung mga utang na buot, sabi ko. Pero pala, kailangan palang ganon. Pag binigay mo na, dahil mo na pagrumdumon. Pero pag kandidato, siyempre, marumdum, kan boto, eleksyon, nagwali akong binigay, dapat yung baralig ito sa kuya. So if we do not go out from that kind of mentality na balos-balos, hindi po tayo magiging Kristiyano. Hindi tayo magiging anak ng Diyos. Kasi ang pagiging anak ng Diyos, kaya ka nga ni Aki kang Diyos, kasi dumang ka ka sa iya, dumang ka nagre-rely, dumang ka nagde-depend. That's why you pray. Kung nag-pray ka, tapos dahil ka managditiwala sa iya, karoon ka masana din nagpapangadji. So, arag man po kayo ni, bakusan na sa pagtao, sa pagtabang, kundi sa pagpautang pa, sabi ni Jesus. Tanakunan magasatoan na ginayang pinautang mo, tapos dahil na ngayon nagbayad. Arog kayo ni, ang nagpapautang, dakulaw na blessing, tanakatabang ka. Bako po itong hadaton mo na mabayadan ka. Of course, we know what is an utang, no? Pero, kung Kristiyano ka, nagpautang ka, ilingon mo ito na nagtao ka, tinabangan mo sa tao, in the name of Jesus. Si say pang mabalos sa imo, si Jesus pang mabalos. Bako po itong pinautang mo. Kaya mga ni papautang, tatik ka po siya, tapobre siya. Dahil siyang kakayahan na magbayad sa imo. So, if you have the ability to lend something, pakutangoy mo, dakulaan po iyan na pribileyo tinaw sa imo. Pero dito po, wag para isipon sa balos, bago sa ng balos, interest. Tabako po iyan sa Kristiyanong gawi na nagpautang, pero ikaw paso nanggana, ikaw paso nakadami. Paano paso pigapod na charity? So, libreng pagtabang. Mga tugang, pag di kita nakalidigdi sa ganitong pagtulong na palaging may kapalit, dahil tala po na mimidbid si Jesus na tinatao ang sadiri sa lambang misa, sa forma nin ostya, na tinapay, na binibigay sa gabos. Maski ka nagkakasala, hinahayaan kang makinabang sa iyo. Kaya banggit po digdi, pinapauranan, tinatawan ng tubig, nin sunshine, itong gabos na tao. Bako sa nasunag para simba sa St. Jude, bako sa nasunag para pamiibi, aram niya na mga maray na sinda, pero suday pa nagkakaisip kaan, pigapailingan niya pagkan sa iyang karahayan, tanganing out pa man lugod, magbalik sinda.
Tanganing out pa man lugod, makita nila ang tamang daan. Pero kung nagparaisip na kita kang ibabalos, kang ibabayad sa pinautang, paano pa po, mahirapan na po itong makabayad sa tuya. Pero that is precisely sarong paagi, tanganing ipahayag tang pagkakristano ta. Ang Diyos ang mabayad. Di ba? May kasabihan sa Bicol, ang Diyos ang magbalos, mabalos. Magayon na napakinggan, pero mahirap isabuhay. Pero yun po ay ang mga ginigibuta na kung mamatay man kita, dahil kita po magpara worry na wala tayong tutuloyan sa kariyan ni Jesus. Ninunitas o tinabang mo, may bayad. Diba? Wala na ngayon ang voluntary eh. Lahat na po may bayad, may resibo. So, nasa na yung pagka marahayon kan sarong Bicolano, marahayon kan may buting kalooban ng isang Pilipino. These are just words, hindi na tunay. So, ang pagkakristano ta, lalong pinapalalim ni Jesus ang pagka-Pilipino, pagka-Bicolano, kung talaga kitang maray, maurag, ipailing to po. Na yan na pagtabang, pagpautang. Gabos po yan ang paparaan. Ordinary ways by which we can practice what is to be a Christian. Kaya po siguro, nahihiling ta, nagsasabi sa iba, pag Kristano, ngaya mga pobre ngaya ang nasyon. Di bali na? Di bali na pobre sa material na bagay. Pero mayaman naman tayo kay Jesus. Yun naman ang patutunguhan natin, di ba? Pero kung first world ka nga, Protestant o iba-ibang reliyon, pero malayo naman sa Lord, sa Panginoon. Di bali na. Kaya po maski magreklamo kita, marami, nakulo na problema, may nagkukurakot. Di bali na nasasaktan ng mga Pinoy. Basta po dahil pag-arugon, magtios kita, sa ngaran kang mahal na Diyos, sa ngaran kang justisya, sa ngaran kang pagiging maray. Di bali na tayo apiin. Di bali tayo maging biktima kung anong korupsyon. Basta dahil kita mawara sa pagkakristano, sin pagka-Diyos. Tayo pwedeng sabihin na mas powerful itong mga mali, itong mga nasa kadikluman. Dahil po yan mangyayari. As long as we are with Jesus, yaon po kita sa katarungan, yaon po kita sa liwanag. Let us worry about these things. No? Mag-worry kita kung dito pa natututuhan yung tunay na pagbigay. Yung espiritu ng pagkikipagkapwa na itinuturo ni Lord sa to. Kaya baga 10 Commandments, duwas na ang para sa Diyos, suwalo para sa lambang saro sa to. Which means, the way to God is the way through our relationship with each other. Sana ang ginibong magayon, alimbawa, San Padre Pio, ni San Udas Tadeo, tinaong mga bilog din sa diri, padagos na nagpapangadyi para sa to. Iyo man po ang magiging sa tuyang inspiration, sa tuya man na perming isipon that daing masasayang sa pagtao, sa pagbigay, sa pag-rely sa mahal na Diyos, sapagkat yun po ang pagiging Kristiyano. Bendisyonan kita kang Diyos na mamumuton.
Dakan sa muyang pagkamot sa imo asin sa kapwa. Pagpamibig ko mga tugang, tanganin sa ko, sa indong aktang maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangdan sa pagramdom niya mo kang kamurawayan kan sa imong apostol sa Nudas Tadeo, akoan sa mong dolot, sindaron mo kami sa maninigong pag-ako, kam nga banal na misteryo. Iniinagad mi uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigawasin dapat, matano sa nakakaligtas, danay si minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan, tapi natugmad mo sa mga apostoles sa imong simbahan. Tanganing ini maging dani na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtao nin mga langit nun, nakatukduan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan, asin sagkod pa man kay bakan bilog na hukbo kan mga apostoles, asin angheles, danay sa imo anisip kabing nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Ni kanangadan banal, borabring kabos ng kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabandala ka ng bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaakini, tinaw sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawa na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwasin danay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon indo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, kan pagkagalan mo, kagurangnan, ipinapamareka niya mo, kan pagkabuhay mo iwan, ipinapahayag, sa kuna kaya kami nagurumdaman sa iyong pagagadan, si pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong kagurangnan, kading tinapay ng buhay, singkalis kaligtasan, nagpapasalamat, tapi napagkanigo mong magatubang, asin maglingkod sa imo.
Asin nagkikimahirap kami nag-aarang na kami nagpapakinabang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giram makagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa biliw na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibagan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, sinanggabos na klero, si Ringman, giram dumas sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong rinigirumdom, pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namibibi kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose, sa iyong esposo, San Judas Tadeo, magsin mga banal na apostoles, sin gabos na santos sa kaidtupan na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugtuan kan mga nakakaligtas na tugon na sa pinatuod kan Diyos no kaugalian nangangahas kitang magsabi Hamanyamo niyang sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang bot mo sa daga siring sa langit. Ang samong kakanon sa roaldaw, tao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa moya. Sinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Taganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani natalingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paradigtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadayaan na sinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan ka nagsabi sa mga apostoles, tuninungan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilingang sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin, papagkanigwa, siya mapatuninong, asin magkapurunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Magturog ang Kristo, ang patinawan kita, kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you, peace. Peace to all. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan inaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan inaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan inaban, tawid kami ni Tugang es kagurang Yesu Kristo, nagasodol sa tuya,
magtao hanggang sa maubusan, taang Diyos ang bahala. Siyang kodero kan Diyos, nagpapara kan makasalan ng kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pangatamanang kita, kanawak ni Kristo, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Usay, ansi mong hawak, ansi mong dugo, buhay na daing kasagkoran. Ikaw tinapay na banal, binaag para sa mo gabos. Ikaw arak na banal, itinaw sa mo gabos, inumaning buhay. Jesus nagkagurangdan, ikan sa muyang paglaon, ikan nagalon sa langit, ikan pagkagana kami kagurangdan, ikan tinapay na banal, binaag para sa mo gabos, ikan arak na banal, itinaw sa mo gabos, inumaling buhay. Jesus nagkagurangdan, ikaw nagparakan kadigloman, tiripan ngunyan, banal mong banwan, sa bangkete pagkamot, ikaw tinapay na banal, binaag para sa mo gabos, ikaw arak na banal, itinaw sa mo gabos, inumaning buhay. Please
Please all kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Please be seated. Mamibig kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu na mihibig kami, lugod ang sakramento na sa mong inako ngunyan, daron kami sa imong mong erokan, kung sa imong apostol na San Judas Tadeo, nagumuraway. Ininagad mi uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 26,316 as in 65 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 3,786 pesos as in 35 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,423 pesos as in 10 centavos. Sa aga, mapuon na po ang misa novenaryo para sa kaumawan ni Our Lady of Peña Francia sa oras na alas 5:15 sa pagkahapon, sagkod po ini sa Setyembre 20. Siring man sa Domingo, Setyembre 14, mapuon po ang misa novenaryo para kay San Padre Pio. Sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, sagod po ini sa Setyembre 22. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana. Mga anonymous, serong 2,500, serong 2,000 pesos, tulong 1,000 pesos, duwang 500 pesos, sarong 400 pesos. Ray Gianan, 3,000 pesos. Miriam Naag and family, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Sino na po kita para sa ring bendisyon? Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Di kan mga espiritu. pamibi sa Judas Tadeo, kamo bendisyonan ng Diyos na makakaman kay banas tong mga mal sa buhay. Sa ngarang ka na mga aki Espiritu Santo. Amen. Dito tanang banal na sakripisyo, lakaw kita sa katoninongan na simpang kamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.